Hvað er grafísk hönnun? Þú ert bara í rauninni að skemmta þér að hanna hvað sem er. Það getur verið plaggat, þú ert líka að hanna vörur, síður, bara, það getur verið alls konar. Og það er bara ógeðslega gaman. Af hverju sóttu þú í grafíska hönnun? Eins og margir hérna inni þá fannst mér mjög gaman að teikna. Þegar maður er að teikna, þú veist, þá kemur þessi hugmyndavinna og við þurfum þessa hugmyndavinnu í grafíska hönnun. Hvað ert að gera? Ég er að animera. Hvernig virkar það? Ég sem sagt bara klippi út alls konar svona litlar myndir og svo bara set ég allar þessar myndir í þetta forrit og ég get bara hrift þetta og eitthvað. Er þetta erfitt? Já, en þú veist, svo bara er maður með geggjaða kennara og maður lærir hægt og rólega á þetta og þú veist, byrja bara svona lítið og svo verður þetta alltaf flóknara og flóknara en þú veist, þú nærði bara einhvern veginn, þetta er mjög svona step by step. Er ekki geðveikt að mæta í skólan og vera bara að teikna? Jú, eða bara að skapa, bara hreinlega bara mismunandi hluti, sko. Eins og eitt skipti þá hönnuðum við öll hérna plaggat þetta MIT. Það voru hérna Páll Óskar tónleikar, MIT, það var ógeðslega gaman, risafelli. Það voru bara allir að fulla að hanna og þurfti að líma upp hérna í MIT og það var bara ógeðslega gaman. Hvernig er félagslífið á grafískri brautinni? Hérna, hún er bara mjög góð, út af hérna, við erum eiginlega bara sama fólki saman yfir allar hanninar. Þetta er svolítið eins og að vera í bekk og þá er, þú veist, kannski eins og listabrautin kannski árgangurinn og þú veist, maður kynnist líka listabrautin ógeðslega mikið. Það þú ert í tímum með allri listabrautinni og þetta er bara, þú veist, allir kynnast og fólk kemur bara úr mismunandi bakgrunnum og það eru allir spjall og tala saman með þeim að hanna. Við erum bara einhvern veginn að hjálpa stað og það er bara gaman.